mi cho toilichte a chluinntinn gu bheil an obair san taigh-bìdh a' sìor chòrdadh riut, Alfie. Tha e a' còrdadh rium gu mòr. Tha mi ag ionnsachadh tòrr mu dheidhinn aoigheachd agus chan eil am pàigheadh ro dhona. Tha e math sin a chluinntinn. Bidh iad ag ràdh nach eil sinn a' toirt spèis gu leòr do dh'obair na h-aoigheachd san dùthaich seo. 'S ann mar sin a bha e riamh, saoilidh mi, ged a tha aoigheachd cho cudromach dhan economy. Thòisich grunn teaghlaichean san Eilean Sgitheanach air aoigheachd a thoirt dhan luchd-tadhail agus dhan luchd-streap a bha a' tighinn dha na Cuilithinn. 'S e teaghlach laghach a tha a' ruith Sèile Famille. Tha Michelle na manaidsear, tha a h-athair na chòcaire, agus tha a seanmhair a' cumail a h-uile duine ceart. 'S chan eil càil nas fheàrr na seanmhair airson an saoghal a chumail ceart. 'S toil leam mar a tha an cothrom aca ag obair còmhla mar theaghlach. Uill, dh'fhaodadh an triùir againn an aon rud a dhèanamh, lot mhòr ann agus a bhith ag obair còmhla. Tha mi toilichte sin a chluinntinn, ach fhuair mi fhìn 's tu fhèin cothrom air ceum oilthigh a bhurachadh. 'S cha dèan math dhuinn an cothrom sin a mhilleadh air Alfie. Cha robh dad ach ri spòrs. Ò, chan eil ann ach sgròbag. Bidh thu slàn mus pòs thu. Nise, sin far an robh an aoigheachd san Eilean Sgitheanach, aig na bainnsean. Bha sin fìor aig na tì-òlaigean cuideachd, nach robh? Bha, bha. Ach bha na bainnsean ainmeil. Cha b' ann ann an taigh-òsta mòr spaideil a bhiodh dìnnear a' phòsaidh no an dannsa. Càit eile? San talla choimhearsnachd. Bhiodh mnathan a' bhaile a' tighinn còmhla airson biadh a dheasachadh 's a chòcaireachd. 'S bhiodh gu leòr ann airson a h-uile mac màthar. 'S dhannsamaid bho mhoch gu dubh. Aidh, 's e tachartas coimhearsnachd a bh' ann am banais an uair sin ge-tà. Bhiodh a h-uile duine a' cuideachadh a chèile. Agus na tòisich mi air taigh-cèilidh. Rachamaid ann ann am priobadh na sùla. Togamaid oirnn ma-thà. Hey-o, hey-o, chunnaic mise hey-o, hey-o, hey.